Akíror mazé ki Mistar Mohibulláre RSA maijjé dé? Ar Abu Ammaror boyan ki accíl? Assalamu alaikum. Aijjar e bídiyo aré one positive thinking loiyóre soó, negative mind loiyóre bídiyo aré nosaiyó. Foila fasthík onoré e hotágan hoówa zar. Mistar Mohibullah moronor baade hoduggún midiyaye hoódde hone maijjé hoóit nofarí, ar hoduggún midiyaye hoódde RSA maijjé dé. Mohibullah. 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 RSA re ze elzamman lagar, yíanot mazé Abu Ammaror ki boyan accíl? Zodi Abu Ammaror hotágan fúnodde óitekile, onorár de híya dhila mikká ói zabagói. Onorá beggúne e hotá yián hoibólla baddó óiba, asílit mazé óiye na. Abu Ammar Jununiye Mistar Mohibullah loiyóre ki boyan diyé, agottí añára jiníc yián ekkána goríyoré sai. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. صدق الله العظيم. Añí Abu Ammar Jununi, fura Rohingya koum ar Bangladecor gobormentor muúntu házir óiyi beci kessú zoruri hotá loiyóre. Hás gorí ze hotálla bóli aijja házir óiyi yían óilde mouzu añár, añárar bái zibá niki Mohibulláre zalem ókkole zulum gorí cóhid gorí félaiyé, yían mutaallik. Toi ehón ziyán niki social mediar mazé becá beci gúra zar, beci dhoilla manúic ókkole hoór ze tará niki policy kélaiyé, zulum gorí maijjé, hítara barbar yían ARSAr gaar uore tulí der. Toi añí yían wozahat goittó sai, e hotán kúliyóre fura Rohingya koum óiti ar zeto zone fura duniyar manúic ókkole yían saár, yíanor mazé interest loór, hé maincóre añí yían zanaitó sair. Ki buli hoilé, Mohibullah hoóde íba hon? Mohibullah hoóde íba Rohingya koumor uggúa siyasotdan, politik goróinna, Rohingya koumolla bálai bafoinna accíl. Ar Rohingya koum keéngoríyoré nizor decór mazé nizor hók loiyóre zaibou dé, yían bafoinna accíl, yían soóinna accíl. Ziyán niki policy, ARSAr policy. Toi ARSAr policy de Mohibullar policy de ekkán óiye dé óile, toi yían de honó buzónot no aiyé, yían ARSAye maijjé hon, yían, yáni matár mazé no góle dé hotá. Deportation ARSAye saár, ódode yían Mohibulláye saitó. Toi Rohingya koum keéngoríyoré nizor hók loiyóre nizor decór mazé aibóu Arkanor mazé, yían Mohibulláye zindala saiyé, yían ARSAr policy yían. Toi Mohibulláre ARSAye maribóu dé yíanor honó sual feda no. Toi yían de uitará goríbou dé, ze tará niki repatriation no saár Rohingyar. Rohingya nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé, nizor zominor mazé, nizor decór mazé fíri aibóu dé yían no saár, yían de ítara goríbou dé. Yían bekkúnottú báfi sónsa, hás gorí ere faida de uitará óiye dé. Borma zibá niki zalem military government asé, ze niki Mohibullah moronor fore mela gorér, kúci gorér, ítar agency ókkole goríbou. Ar Bangladecor zominor mazé dhoilla bodhoilla NGO ókkolor mazé agency ókkol goillé, ar ítara Rohingyar issue yíanoré aró hoth billa gorí tulíyoré Rohingyare firai, firi no za fán, Arkanor mazé firi no aiyé fán, Bormaye ziyán saár, Bormaye ítarare istemal gorér, use gorér agency ókkolore. Yían de ítara goríbou dé. Ar kessú zodi Rohingya zin niki munafek ókkol cámil asé, ze tará niki, ki hoó de, Mohibullar policy loiyóre ettefak no táito, Mohibulláre koume uggúa leader mainné de yían fosón no gorér, híndala hodún munafek zetará asé, cámil asé dé óile, milaiya asé dé óile, hín táibo de. Yían ARSAye goríbo de yían de hoó buzónot no aiyé de hotá. Toi ótolla añí fura Rohingya koumore yían zanaitó sair, yían uitarár ham, zalem ókkol zetará niki Rohingya koum honó halotor mazé Arkanor mazé firi no zouk, yían saádde yían hítarar ham, yían ítarar kéla. Yián fura Rohingya koumottí ya Bangladecóttu oinno oinno fura duniyar koum zetará niki Rohingya issur mazé báfa sinta gorér, ítarattú buzí fara foribó. Yar baade añí Bangladec gobormentor hoitó sair, tuáñra yián ziyán niki ki hoó de Muhibbullar katiloré, maroinnaré tuaitó sór, toi tuáñra cúndor gorí só, hone kotol goijjé dé. Hánna kudún mozlum koumoré uitaré dóri, itaré dóri, uitaré dóriyoré tuáñra zulum ókkol goríba, bola zuri hotá niyalaitó saiba, mara dóra goríba, hénor mazé tuáñra dóri no faribá. Tuáñrattú sinno gorá foribó. ARSA hoó de íba ó tonzim zibáye niki Rohingya koumoré nizor hók loiyoré Arkanor zominor mazé firai ainto sar. Tuáñrar zominottí, Bangladecótti uggúa Rohingya zodi Arkanot aái zagói de óile, repatriation ói de óile, tuáñrar matár bór ekkán homi zaibói. Héndilla Rohingya íba Arkanot aái baade nizor decór mazé aiccé de yíanor uggúa niyác bála goríyoré azadir niyác loibó de. Toi añára de yían saidde. Toi añára yían saidde óile Muhibbulla yían saitó de. Toi ótolla bóli añára keéngoríyoré ítare mariyum, yían de buzónot no aiyé de hotá. Toi añí acá gorír Bangladecór gobormentor añí request gorír, tuáñra zendilla niki Rohingya koumoré rahám goríyoré añárar koumoré eçé tuáñra táito diyó. Toi héndilla tuáñra añárar koumoré héndilla zibá niki dhoilla bodhoilla hotá loiyoré, dhoilla bodhoilla maincór hotá loiyoré zibá zulum ókkol hodún aam pablikor gorá zar, íba bon goríba bóliyoré. Toi añí e hotáre furai dir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Ammare ki hoiyé de bidiyut mazé onorá tó deikkó. Añí yó onorá beggúnor moton age negative mind loiyóre accílam. Mistor Muhibbulláre ARSA ye maijjé de. Ar ze thaimor mazé e bidiyo yían añár sámmottí aiccé, hé thaim lota añár mind change ói giyói. Zendilla niki ARSAr torfótti Mistor Muhibbulláre mara no za. Yían tó sawal odda no uçé. ARSAr torfótti Mistor Muhibbulláre maribó hoó de hotá yían. ARSAr policy zendilla, Mistor Muhibbullar policy yó héndilla. Tóile yíanor mazé tó honó sawal odda no uçé maribar. Mistor Muhibbulla yó saáde nizor koumoré sóiyi sálamotor saáte nizor hók loiyóre decót mazé wafes lizaibólla. Ar ARSA yó saáde ziníc yían. Asólit mazé Mistor Muhibbullaré maijjé dé hone, sóiyi riport motafik komtiyaré zana no za. E bídiyo bananor moksúd óilde siríf itarálla, zará néki sosiyal midiyat mazé Mistor Muhibbullaré ARSA ye maijjé buli hoiyóre matamati dór, siríf hítaralla. Mesal bolte ke, tuñí pus diyóre hoódde ARSA ye Mistor Muhibbullaré maijjé. Toi zedúkkun ARSA sapotar asé, hítara hoóbode e gurufe maijjé, uite hoóbode o gurufe maijjé. Yíanot mazé ekkán fozzat niliyóre aiyér, fura komtiyar bútore. Asólit mazé honíkka nozane sóthik goríyóre Mistor Muhibbullaré maijjé dé hone. Onorá biyaggúne aziyalóta propaganda iín félai dogói. Ar uggúa báiyor name bodnam gorón, ar uggúa thimot name bodnam gorón, e ziníc yían félai de félo. Ó báiyain, añára biyaggúnottí ehón ettefak óibar thaim. Zodi añára be-ettefaki ham gorí dé óitekele, zibonor mazé Arkanor mazé zai fariyúm dé hotá yían uçídda nuaibó sámmettín. Ehón añára hár uggúa Ruáingattí yían báfibar thaim. Añára keéngoríyóre sóiyi sálamotor sáte decót mazé zaiyum. Zodi añára biyaggúne ite endilla, uite endilla, e ham iín gorát táki dé óitekele, yá 8 bosór óigiyoi, sámme aró 8 bosór táka foribó añáráttin. Onorá ekkána gorí báfi só sai, e guruf endilla, o guruf endilla, e ziníc iín dóri aij foijjonto dóri añára estemal gorát táki dé óitekele, honó hálotot mazé Arkanot zait fariyúm ná añára? Belkúl hotí belkúl nofariyúm añára. Añár torfóttu onorá biyaggúnore rikuwes gorá zadde, e guruf endilla, o guruf endilla, e ziníc yían ekkána gorí félai de félo. Aññí e hotágan hoitó saiyúm lastikor mazé. Sosiyal midiyat mazé aiyóre e guruf endilla, e guruf endilla goijjé bóle, e hotá yían ekkána gorí félai de félo. Zodi tuñí kessú bálai gorít nofaródde óitekele fura komtiyalla, tóile bura kessú yó nogoijjó. Aziyar bídiyo eddúrot mazé céc goillám. Bála laiggé dé óitekele ekkána gorí céar gorí diyó, ar añár YouTube cenelore sabskraib gorí diyó. Assalamu alaikum.